boleh biar kalian tuh nggak ketinggalan video aku selanjutnya. Oke, dadah. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Abdullah bin Abbas meriwayatkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesiapa yang mengumpul dua solah tanpa sebarang keuzuran, sesungguhnya dia telah tiba ke salah satu pintu dosa besar. Hadis riwayat Hakim. Keterangan Sayyidina Ali berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jangan melambat-lambatkan dalam tiga perkara. Pertama, salat apabila telah masuk waktunya. Kedua, pengebumian mayat apabila jenazah sudah disiapkan. Ketiga, mengkawinkan seorang wanita apabila jodoh yang sesuai sudah didapat. Ramai orang yang menganggap diri mereka sholat dan mereka juga dianggap seseorang yang mengambil berat tentang sholat. Namun disebabkan alasan yang kecil seperti safar, perjalanan mengurus kedai atau apa-apa pekerjaan, maka banyak sholat ditinggalkan. Setelah pulang ke rumah barulah mereka mengqadhakan sholat-sholat yang ditinggalkan itu. Tidak mengerjakan sholat pada waktunya tanpa sebarang keuzuran seperti sakit dan seumpamanya adalah satu dosa besar. Walaupun dosa menangguhkan sholat tidaklah sebesar meninggalkan sholat, namun dosa tidak mengerjakan sholat pada waktunya amat berat dan masih tidak mencukupi hanya dengan mengqadhakan sholat, kecuali dengan bertaubat. Sayyidina Abdullah bin Amr berkata bahwa pada suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menyebut tentang sholat. Baginda bersabda, sesiapa yang menjaga sholat, maka pada hari kiamat sholatnya akan menjadi nur, pembela dan penyelamat baginya. Sesiapa yang tidak menjaga sholatnya, tiadalah baginya nur, pembela dan penyelamat pada hari kiamat. Dia akan bersama-sama Fir'aun, Haman dan Ubay bin Khalaf. Hadis riwayat Abu Hibban. Keterangan, semua orang mengetahui kekufuran Fir'aun yang begitu dahsyat sehingga dia telah mendakwa dirinya sebagai Tuhan. Haman pula adalah perdana menterinya dan Ubay bin Khalaf merupakan musuh ketat Islam daripada kalangan musyrikin Makkah. Sebelum hijrah, Ubay bin Khalaf selalu berkata kepada Rasulullah, saya memelihara seekor kuda yang diberi makanan yang cukup. Saya akan membunuh kamu dengan menunggangi kuda itu suatu hari nanti. Nabi sallallahu alaihi wasallam sekali pernah menjawab dan memberitahunya, insya Allah sayalah yang akan membunuh kamu. Dalam peperangan Uhud, dia berkeliaran di medan pertempuran mencari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sambil berkata, jika Muhammad terlepas pada hari ini, tiada keselamatan lagi bagiku. Lalu dia pun marah menghampiri Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan niat untuk menyerang baginda. Para sahabat dari jauh ingin menamatkan riwayat hidupnya, tetapi baginda berkata, biarkan dia datang. Apabila dia telah hampir, baginda mengambil lembing daripada salah seorang sahabat. Lalu lembing yang ke arah lembing itu terkena pada lehernya dan terguris sedikit. Dia terhoyong-hoyong lalu jatuh dari kudanya. Dia lari lintang bukang sehingga sampai kepada tentaranya sambil berteriak, demi Tuhan, Muhammad telah membunuh aku. Orang kafir coba menenangkan sambil berkata, ia cuma melecir sahaja, tidak usah dibimbangkan sangat. Namun dia berulang kali menjawab, Muhammad telah memberitahu padaku di Makkah bahwa dia akan membunuh aku. Demi Tuhan, jika dia meludahi aku pun niscaya aku mati. Dikatakan bahwa jeritannya seperti seekor lembu jantan. Abu Sufyan yang begitu bersemangat dalam peperangan itu telah mengejeknya, kamu begitu sekali menjerit hanya karena luka yang sakit. Kata Ubay, tahukah kamu pukulan siapakah ini? Dia adalah pukulan Muhammad. Demi Zat dan Uzza, nama dua berhala yang masyhur, kesakitan yang aku alami daripada luka ini begitu dahsyat. Sekiranya kesakitan ini dibagikan kepada seluruh penduduk Hijaz,
maka semuanya akan binasa. Sejak Muhammad berkata kepada aku di Makkah bahwa dia akan membunuh aku sudah yakin bahwa aku tidak akan terlepas daripadanya. Setelah Muhammad berkata demikian, jika dia meludahi aku sengaja pun, pasti aku akan mati. Dia mati semasa dalam perjalanan pulang, sehari sebelum sampai ke Makkah. Kisah ini sepatutnya menjadi pengajaran bagi kita umat Islam. Seseorang kafir yang sangat kuat kufurnya dan permusuhannya terhadap Nabi begitu yakin dengan ucapan Rasulullah sehingga sedikit pun tidak ragu-ragu terhadap kematiannya sendiri. Sungguh pun kita mengakui kebenaran baginda bahwa baginda adalah seorang Rasul, mengakui kebenaran sabdanya, mendakwa mencintainya. Namun banyak manakah nasihat baginda yang telah kita ikuti, dan sejauh manakah kita takut terhadap azab-azab yang telah diberitahu oleh baginda. Ini adalah satu perkara yang perlu kita selidiki dalam diri kita masing-masing. Dan lantaran itu tiada siapa yang boleh memperkatakan sesuatu tentang diri orang lain. InsyaAllah apa yang kita dengar dapat kita amalkan. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallam. Hei, marah tu. Ada cermin. Jangan marah.